แค่จังมาจับตามมาเพียบแค่จังมาดูสิว่าโอเคบอกสุดเลยบอกนี้ดังไงนั้นคือยังไงที่มวยเดียร์เงินเรียนแก้ตรงมันมุทันเครื่องบอกพิสูจน์ยังไอเดียเป็นไงโอเคจังสมัยแรกนี่คือยังเรียนนักเรียนสมัยแม่ได้โจเรียนในฟอโต้บุ๊กฟีจุดจุดฟอโต้บุ๊กฟีจุดจุดคอมพิวเตอร์นั่นตุ้งสารใช่ไหมจังมุทันนี่คือยังสมัยใบหมกจุดเดียร์นั้นจังมุทันนั่นคือยังไงยังบานเฉยยังไงสมัยนั้นบอตุเตอร์มีนะครับบอสันเจียแล้วบอเปรียบเทียบบอตัวตัวบอใหญ่บอคอมเตอร์บอตุสาวนั่นคือเมียนนะคือปฏิทินอะไรต่างๆโดยเมียนเมียนในต้องเมียนกล่องต้องเมียนวิโยเมียนอิเซ่จังก์แต่จังก์ในนั้นคือยืนมาเรียนต่อนั้นในไงทีมวันนี้คือยืนเรียนเนี่ยตอนมันพิสูจน์ได้แต่จังเรียนที่พิสูจน์ได้ก็มองมันยังคือการวางในเลือกโอเคจังเลือกวางไปยังมีจราจรที่สี่นั้นตายืนวางไปเยอะโอเควางไปได้เพียงการโยนดังที่จะที่สี่นั้นเรียบร้อยเยอะโอเคในที่ที่สี่นั้นเรียบมีจุดหมายที่คลาดเรียนคลาดเรียนโอเคจังในที่มือนี้ก็ยังเรียนไปบทแทนวางที่สี่จังกลุ่มน้องทุ่มไปยังคือเรื่องวางเลือกโอเคจังวางเลือกคือในเรื่องบทต่อบททุ่มบทในกระดาษที่ยังถ่ายแจกวางออกเลือกเรื่องจังตั้งเลื่อนเท่าจังเลื่อนท้องจังเลื่อนปอนนั้นตั้งแอร์เซย์ตั้งไตเซย์ตั้งไตเจนโอเคจังยังจำตามโจเรียนเยอะมากโอเคจังแกะต้นนั่งอิเล็กทริซิตี้โอเคจังอิเล็กทริซิตี้นั้นเวียการนั้นน้องชางแม่ให้นักเรียนเราเคยเจ๊โอเคเจ๊จังอักเสบนี้คือการน้องชางมาปอนเปิดร้อยต้องซูมขนาดเคดเจ็ดเด่นโอเคหนึ่งซูมรีสกรีนเลยไม่ยิ่งซูมเลยโอเคจังดาวของน้ำบอกที่สี่โอเคจังยังให้ตาเป็นเจสิกีสตอรี่ยัยผมว่าบอกที่สี่จังอาทิตย์นี้มีแนวเราเคยเฉลี่ยโอเคจังในการอาทิตย์นี้การทำชนะนั้นคือการทำชนะมาป้อนตัวเราอย่างทางสัตว์วัดที่เราป้อนสัตว์วัดใช่ไหมใช่สัตว์วัดโอเคจังอันนี้เป็นสัตว์วัดที่เราป้อนโอเคจังในทางอาทิตย์นี้นั้นยังการทำชนะมาป้อนตัวเราในการเฉียดในสัตว์วัดที่เราป้อนแต่จังเราเคยอย่างที่สี่นั่นคือโลกใบหนึ่งเฟรนด์เลยโอเคจังนี่ในตัวออฟฟิศก็ก่อนนะจังก่อนในคลิปก่อนก็อ่านจดหมายมาแล้วจังใบหนึ่งเฟรนด์เลยนั้นวอลก็ว่าครอบชีเนี่ยเซกแซกครอบชีเนี่ยดูกระแซกครอบชีเนี่ยมีคนกระแซกอีกนะโอเคจังนั่นก็จริงเนี่ยเราเคยอย่างที่สี่มุนเกียร์ปอดอย่างมุนเกียร์ปอดนั่นคือเป็นมีนเฟรนด์เลยนะอย่างจังการเราเคยมาฟอนทั้งบางส่วนจะเมียนลืมหรือเราอะไรนั่นโอเคจังยังใหญ่ปีกว่าในการเราเคยมาที่สี่ที่สี่แต่ก็เราเคยนะโอเคจังปีกว่าก็จริงเนี่ยใส่ใส่ก็จริงเนี่ยดูใส่เจ็บแต่ตอนที่ก็บางตอนสกปรกนะก็บางเคยเนี่ยเนี่ยลีซี่เนี่ยลีซี่โอเคก็บางเคยเนี่ยลีซี่นั่นก็โยอุปกรณ์ปีปักเนี่ยต้องประกาศเจียมการพลึงมวยเจียมการพลึงดูช่วยจังโอเคจังก็จับลองเลือกบัตรคูนั่นบัตรจับลองเลือกบัตรคูนั่นก็จับดำโยมาสักสามตาอาการโยอุปกรณ์ปีปักเนี่ยใบพลึงประกาศการเจียมการพลึงแบบทุ่มนั่นฉะนั้นเจียมไอเกะโอเคเป็นจังการฉันบอกนั่นเดี๋ยวตอนเมียนเปียนะคือสิทธิเดชเป็นจังเดี๋ยวตอนเมียนเปียนะเด็กแต่ตอนเด็กแม่หนุ่มเคยเห็นนั่นก็มาสักสามปีการเรียนเสียงมากก็เคยทาเนี่ยเรียนเสียงนั่นก็โยอบกอปีอย่างอบกอปีอบกอปีอบกอมวยนั่นคือเมียนตรองดอกสอดอย่างอบกอมวยเดียนั่นคือเมียนเล็กตรองดอกสอดอย่างฉันก็อบกอปีนั่นเปลี่ยนตัวจีกบ้าคุยยังบอกต่อจังฉันเป็นเดี๋ยวปากเนี่ยเต๋ออย่างประกาศจิตคามเดิมคลางนอนมวยนั่นแต่ฉันเป็นอบกอปีนั่นปากเนี่ยเต๋อประกาศจิตคามเดิมคุ้มมวยเต๋อ
chẳng như ca thì nói nó ở nhóm ở chú ba vì vậy đề qua tôi đã là những việc tôi lại là anh chị tôi dính nên là khi mình có quý là nên là trong tôi nếu mà nên cái vô có nó từ luôn ngày có được phần mấy ông việc tôi lại trong bộ sau tới một chiếc đồ sau được quà của những thứ là dùng một bạc này tới như một cái ban để chia cả quyền mùi đấy okay. Chắc là xem hồ biết đôi chị à quay mùi chẳng ca chẳng hỏi đấy đôi chị à quay mùi chẳng chắc là kêu là vận động con và quý như một bạc nghề mất cả ban vị trí cả lời mồi okay. Chắc là nói là bên bên tây chúng ta sắp xa tới qua cầu thương ra xem co kết khối đôi chia à quý dân chẳng okay. Em tâm không thiết con và sắp xa được ba cầu thương đang khai hai đấy ban chia kê khối đôi chủ thống là quý dân rất điên cho người tham viên miền cả lời okay. Còn vì con sắp xa nó còn thương thảo của con để xa xong rồi gặp đi nữa dạ muối liên tục vận động cái gì bổ sót hay muối tiếp liên tục vận động cái gì bổ sót dạ chắc là bây giờ ta nghiên tới bên kia có tới chi quay ở cái làm cam đường mà thu muối chẳng tới dạ chắc là đôi dân là thua biên bị nặng tiền qua đôi tiền tập tiền cùng quần áo giờ dân do sử dụng dân hay là cho anh mới đấy ta quên chỉ muốn tập để giờ luôn chỉ muốn tập thêm đấy thì còn giờ bệnh như ngày bản ta cũng muốn tập thêm tới chấm dân người ta cái đá từ từ mùi về luôn hết cho cái đá người ta cái đá mình tất nhiên chọn tiền người ta cái đá mình làm vậy cái chấm cái đây hai à một là dân luôn biết về ai can thì lên trong thẳng bộ với dân tới hay là cái đá nó biết can thì lên trong thẳng bộ chấm cái phát đó phát bộ dân tới chắc là đó tất cái tiền cho ông đang là cô cho anh tới vậy thì chấm về nhau một con thôi chẳng không chúng mới được một con mới xem tiếp ai có cặp thì mới ông co sen tiếp bằng cao tây chia ông co mũi miền lệch tròn bôi sen ông co mũi tiếp miền lệch lệch tròn bôi sen nè đấy ok chấn như mà ông co nữa về đại miền bôi với tôi nè chấn với nhẹ đi trần co với nè tại ông co với tôi nè với tim đi chầu đấy ok chấn là đang chỉ lại là ba cái phương tư tới bọc lệch tròn đấy chấn có riêng riêng tôi chia để chọn như này để chọn những mà chân này để chấn co với nè tìm cái chén cô tôi biết trang thì ở cái trang đấy cô đưa là tôi biết cái tìm cái chỗ chắc tìm cái chỗ chắc một con pí ở xong rồi đẹp pí thì mình lên trong là tôi biết tìm cái chỗ lên trong là trang lên trong tôi biết tìm cái chỗ lên trong là tôi biết hẹn đi chạy chắc phải chọn con viên viên electron là thằng không già để ai hận thì chân tất viên cam electron thẳng bộ sau thì chân tất bẹt biết đi đo sổ đấy chắc là thấy chỉ lại là ba tập cung bộ electron trong cái kẹt tôn như là viên kẹt tôn để chọn những gì hai ta trên mạng nhận tịch để mạng nhận tịch mà như thế nào để chọn đó. Để chẳng đại chọn nó có bê ca tiên còn làm được cách mà được như thế này. Chẳng dừng cho tay cái gì rút xuống tóc thì có rút với ông coi nó có chọn đây cái bệnh này được như thế này. Dạ nắng viên như thế trong tuần bình dương này mà nó bê dừng cho tất cả cách xuống cho cách mà xây xây những các viên của ca tăng đi cho trong tuần bình dương viên mạnh tình như chỉ để chọn để tại sao viên của ca được trong đôi chia xem phong này ca rút thì dù nó lên tóc dừng chờ chẳng mình tha ông con chỉ cho cái đó chỉ ăn một hai cái đó chỉ ăn một hai cái đó như tay là tổ electron và tay còn là tay cũng như căn electron đó ba lỗ trên chùa chấm electron nó còn nó bị ăn chọt pin tay này thì như vậy đấy thể chấm chùa có bị chọt pin nhà cái tay chùa thì như vậy thì đấy đấy thì bây giờ tụ thì gì lực lên là một bộ y chùa chỉ là cái y sờ lóng hay đôi sờ bọc sạch lương ấy chứ nó bị ăn chọt pin cả đấy đấy sao chùa nó bị một lần nó cũng bị chọt electron đấy kể trong cái chua xây cà phê chua sờ bỏ sạch lên chua ấy nên chua nó tiếp tục lại trọc bạc đấy ok để chấm nhẹ là nó cái pi đó ta nơi cà phê bên bên xây những vật thôi tay hết như toàn miên ở ngay tay để cho toàn miên ở đại trọc để chấm bên đây ta là mày tới giờ toàn ở khơi tới từ electron nó từ cà phê phong triệt để cà phê phong triệt chấm bên bên xây những vật sắc sao và phu mới tiền đại là bây giờ chạy tham viên vật triệt miên electricity là cái gì rất là lưu lượng điện năng mạnh đấy chắc qua tổng sản xuất vậy đấy cứ qua tổng học lại học tâm như thế này chế độ sản xuất chân của chúa nên năng lượng
Okay, chúng như mưa trong mưa luôn đi mối. Okay, chắc là chia group đại kê để đi cùng bọn bọn bên mình friend mình để qua đó khơi nhờ một tổ gặp gì nữa. Okay, chắc là đi trong mưa luôn cho bạn đấy. Okay, chắc là đấy chia clay để qua bọn họ nữa. Anh ấy chia sai sai clay nữa. Chắc qua bọn họ thứ tám là bây giờ cùng nó bắt cho sẽ được chạy ra. Nên lưu lưu nó bật chuyên nhiên bật tục ạc kỳ xin lý thì có ạc kỳ xin lý mẹ đấy. Thế chấm ạc kỳ xin lý nó cao thấp cái ca tăng từ ca thang đây nó học dễ. Chấm đương nhiên nó không có phố có đương nhiên ạc kỳ xin lý đấy. Dạ chấm quát cho bà ba thật khu bông đèn nó to. Viết tiên chung vui nâng ở đây để quát rô khơi chung vui nâng mẹ lê xịt và ba nâng khôi lần dễ. Thế chấm ba thật khu bông đèn nó có viên lên ca phương ở đôi chia ca phương đôi chia mẹ lê xịt và khôi lần dễ. Chấm lên hai bộ quý nên tôi cho nó trong một phong bút trong electron bóng sọt để phong một chiếc tục electron bóng sọt trong bên đây là phong pin trong ba phần điện việc bậc cao ban thì chia ca lơ hết bậc cao ban thì chia kén trong một đầy điện đấy kể cho đấy chia bằng bàn kén kể cho là bên những dây những con cho là bạn có cùng bằng kén không đó bằng sắc sàng mà sai chạy thì thường khá phần chỉ nguyên và tục pin tay ca chỉ nói lắm còn là dương nhiên chúng ta chỉ để dây sự tiếp tay dưới mà con do một cả càng cài để đấy kể. Ok, chắc em vậy rồi, một bài nhìn tao biết. Chắc là bên mình friend lý nó có mang sắc xa tức là cực thương thai à, ba phần khu đây, bèn nó có đôi chia, ba phần khu đầy dương vô và khu được ba phần đi để con này đi.